بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам, вай арабаьхкина маршонан некъ, вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца долуш, Делан некъаца долуш. АллахӀ Дала шен къинхетамца дуьненна а, эхарта а АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Таханара къамел вай доьза хир ду оха дуьнен чохь тахана хӀоьттина долу хьал. Дукха чӀогӀа кхеравина, дукха чӀогӀа лардала дезаш вайн нохчийн къам, дукха баккхий хийцамаш оха дуьнен чохь хуьлуш. И боьха Россия империя преступная, оха дуьнен бале, зуламан, оха дуьнен дуй баккхий, яккхий харцонаш санна дуй леттачул, Дала мукъ лахь, и Россия империя, и боьха, и пачхьалкх дӀа а йолуш, хӀара дуьне а маьрша долуш, вай къам нохчий маьрша долуш, хӀара дукха хан яле, хьал хийцалур долуш ду, дӀахӀуттур долуш ду. Тахана вай нохчийн къоман къаьсттина боккха кхерам бу, дукха чӀогӀа лардала дезаш, сема дезаш. И шайн доьзалш дуй, дайша, наноша, гергарчара ларбан безаш ду. ХӀунда аьлча тахана и мобилизаци аьлла, эцу гӀазкхаша дуй юкъадаьккхина долу хӀума, иза дукха чӀогӀа ямарта, оха дуьненна а, къаьмнашна а, адамана а хӀаллакдойтуш дуй, зуламан юкъадаьккхина ду иза дуй. И адам лоцуш, цигахь долу цхьа а бакъо йоцуш дуй, цхьа а аьтто боцуш, шайн рузкъ эцу тӀам чу а кхуьйсуш дуй, хӀаллакван, дуьхьал беш, реза боцуш дуй, чубухкуш дуй, цхьанне а агӀор дуй, аьтто боцуш дуй, эцу къома и маршо дӀайоккхуш, и бакъонаш дӀайоккхуш, лоцуш хьал ду цара динарг дуй, хӀоттийнарг дуй. Цундела вай нохчийн къоманна хаа деза дуй, тахана харцо араяьккхина йолу цара, цара деш долу зулам, цара дойуш долу вай бехке нах доцуш, и кегий нах дуй. Цара вай тӀехь хӀокху диъ бӀешар чохь дуй. ТӀаьххьалера хӀокху шина тӀамца дукха дина долу зуламаш дуй. ХӀаллакдина долу къам, цисдина вай мохк, ялийна къизалла, геноцид, массовый убийств. Иза и гӀазкхий, и боьха хьакъ, и Путин, и нохчийн къоман убийца ву иза дуй. И двуглавый орёл, и байракх церан, нохчийн къоман убийца дуй, байракх ю иза цара айбина хӀокху дуьненахь дуй. Эцу кӀела а хевшина, эцу тӀехь а хӀоьттина. Тахана шайн дайша, наноша, шайн вежарий, йижарий байина болу дуй. Эцарна хьалхара бала и доьзалш, и вай кӀентий хьалакхуьуш берш ду, вай къам цӀа юкъе кхосса мегар дац, иза Делан оьгӀазло йолуш, Дала жоп доьхуш долуш, дукха чӀогӀа Дела реза воцуш дуй хьал ду, царна тӀехь а хӀоьттина, хӀума лело гӀерташ берш, дакъаза болуш берш ду. Цундела тахана вай къоман, дуьненна, тахана вай дуьне а царна дуьхьал даьлла, церан харцо дӀахӀоьттина ду. Тахана вай къоман иза ган дезаш ду. Тахана бехк-гуьнахь доцуш дуй, эцу Украина чу а бахана, церан тӀом а болийна, и миска нах, церан баккхийнаш, церан зударий, церан бераш и гӀаланаш ваха оцуш дуй. Вай махкахь санна, дукха чӀогӀа дуй, Ӏазап хӀоттийна, ла а ца луш, хӀокху дуьненахь адам дуй, маьрша дала ца луш, хӀокху дуьненахь адам дуй, паргӀат даха ца луш, хӀокху дуьненахь адам шайн гонахь делла пачхьалкхаш, къаьмнаш дуй, уьш цхьа жиммал шайна гӀоле хилча, шайна дуй, дахар дӀа а хӀоттийна, хӀокху дуьненахь цхьана дикачу хӀуманца даха гӀерташ дуй, и тӀемаш болош дуй, и адам хӀаллакдан гӀерташ, и адам шайна хьалаца гӀерташ, и къам, и мохк дуй, дукха чӀогӀа йоккха харцо, Дела реза воцуш дуй. Иза араяьккхина, боьха, иза Далла дуьхьал яла ямарта пачхьалкх ю и Россия дуй. Цундела, Дала мукъ лахь дуй, АллахӀ Дала орцах ваьлла, тахана церан харцо гучуяьлла. И харцо гучуяьккхина, вай къоман тӀехь, хӀокху диъ бӀешар чохь цара латтийна йолу къизалла, дайина долу къам, вайна тӀекхоьллина йолу цӀераш, вай бехдина долу, вай сий бехдан гӀоьртина, вай къам бехдан гӀоьртина, хӀокху дуьненан хьалха дукха чӀогӀа яккхий къизаллаш латтийна йолу. АллахӀ Дала и церан харцо гучуяьккхина, царна иза дӀа а кхачийна, уьш хӀокху дуьненан зуламой хилар, военное преступление, преступникаш хилар, хӀокху дуьненан юкъахь дуй къаьмнаш, хӀара дуьне а хӀаллакдан арадаьлла, боьха, къиза, Далла дуьхьал пачхьалкх хилар, иза кхета а кхетта, АллахӀ Дала шен гӀонца иза юха а дерзийна, тахана хӀаллакйина иза дӀайоккхуш ю. Дала мукъ лахь иза хӀаллакьхилла дӀа а ер ю, Дала мукъалахь, дуьне маьрша а хир ду, цхьа шеко яц, Дала мукъалахь, вай вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца дӀа а хӀоттийна, дуьненахь дика масал а долуш, вай къам да а ваха а ховшур ду. Цундела вай къийсам, вай хӀокху дуьнен чохь лелош дерг, и пачхьалкх ца хилча, и пачхьалкх йоцу къам, лай къам, тахана санна шайна луучу тӀам чу а кхуьйсуш, хоттуш хӀума доцуш, мобилизаци бохуш дуй, и кхайкхамца дуй, и къаьмнаш лаца а лоцуш дуй, дукха чӀогӀа дайш-нанош белхалош дуй, и кегий нах бойуш, хӀаллакбеш, чубухкуш, и къизаллаш латтош ю. Иза ду вай дуй тахана, и кхайкхам бу вай дуй. ХӀара де ду вай, хӀара зама ю вай юьйцург дуй. ТӀаккха хӀокху заманца тахана хьагойту АллахӀ Дала церан харцо, церан боьхалла дуй. ТӀаккха тахана и кхета а кхетта, адам ларлуш вай нохчийн къам дуй. ТӀаккха дукха чӀогӀа хӀокху муьрехь дуй, и шайн доьзал ларбеш, эцу Украинера дуй. Къаьсттина цу агӀор мел а чекхдолу хьовса деза, АллахӀ Дала вай нохчийн къам. АллахӀ Дала хьалхабойла вай кегийрхой, Дала хьекъал лойла, Дала иман лойла, Дала шен некъаца нисдойла. И боьха Россия пачхьалкх юха а тӀаккха Далла дуьхьал яьлла, Делан мостагӀа болуш, вай къоман мостагӀа йолуш, хӀокху дуьнен чохь дуй, дукха чӀогӀа дуй, вай къоман ямарта дина, убийца аьлла пачхьалкх ю шуна иза дуй. Цундела и диц ма де, ларло, тхо Дала мукъалахь дуй, дийнахь, буса а дуй, вай маршонна, хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхашна аса а дуй, тӀаккха иштта цу кху тӀехь къахьоьгучарна, Дала мукъалахь, массанхьа хаам а бина, массанхьа вай хьал дуй довзуьйтуш, вай маршо йовзуьйтуш, вай тӀехь цара латтийна харцо, вай тахана юха а эцу иллакхарчу гӀерташ, эцу цӀера юкъакхосса гӀерташ вай къам цара лелош дерг, и ша мел долу хӀума хӀокху 400 шар чохь цара латтийна йолу эцу гӀазкхаша харцо йовзуьйтуш, хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхаш, массо а организацеш, массо а бакъонаш юкъе дуй, вай кехат а охьадиллина, хабар дӀа а кхачийна, цу тӀехь хьоьгуш къа а ду, вай къам хьалхадаккха, вай къам маьрша даккха, вай къам лардан. Царна йохкаелла, царна хӀара дуьне Делах, массо а хӀуманах, гӀиллакхах, нохчаллах, ша долу хӀума доьхкина, и лайш дуй, цара лелош йолу харцо, Дала мукъалахь, вай и бекхам царна дӀа а кхачор бу, иза гергахь ду, и дукха хан яц йистинарг. Царна иза хаа, тӀаккха цундела тахана и мел чӀогӀа дуй, и церан эскарий, церан и рицкъий иза бахьана долуш дуй, цара и хӀуманаш лело гӀертарх дуй, иза церан АллахӀ Дала чекхдолуьйтуш дац, оха беш Дала мукъалахь дуй, кечам бу, эцу кечамца, иншаллахӀ, вай даймохк маьрша а болуш, тӀаккха дукха чӀогӀа дуй, баккхий хаза дика хийцамаш царний, хӀокху дуьненахь бакъо дӀа а хӀуттуш дуй, хьал дӀа а хӀуттур ю. Цундела вай къоман тахана ган дезаш дерг, хӀара бакъо ю шуна, хӀара бакъо де тӀекхочуш, хӀара бакъонца АллахӀ Дела орцахваьлла, тахана и боьхалла харцо, и дукха чӀогӀа эцу Россия гучуяьккхина, хӀинца кхин дӀайоккхучу заман чохь дукха инзаре церан харцо, церан къизалла, церан боьхалла АллахӀ Дала гайта а гойтуш дуй. И адам мел долу, царна шайн бӀаьргаш дуй, и довза а довзуьйтуш, Дала дӀахӀоттош хьал ду шуна дуй, дӀахӀуттур долуш хьал ду шуна. Цундела ларлолаш дуй, тӀаккха аренца берш, вай цӀахь берш, массо а сема а хуьлуш ларлуш, АллахӀ Дала хӀокху хала заманца йохкуьйтуш дуй, ваьш къам маьрша йолуш, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца долуш, дуьненахь, эхартахь Делан некъаца долуш, АллахӀ Дала чекхдовла Дала аьтто бойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай везачу сийлахь АллахӀ Дала цхьаьна бу. الله أكبر.